Jotono no hambai. Puila chini ha bubagra Bromgwnang Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarman. Oro achukjak chini chairman TTAADC, Deputy CM, EM, MDC, other leaders rok, joto oro phaijak TWF, YTF, TISF president tai kubun bini logini ojomarok jotono kha kaham tai chobani chibai yapharo. Khajani takhurok, chwng tini oro phuru achukjak, abo wngkha chini India ni capital, a capital ni thai Jantar Mantar, o Jantar Mantar belai hachal. Chini Tripura haste bai belai kwchal. Tamoni bagwi chwng oro phaikha hwnkhe chwng sai mano 70 theke 75 years, 1949 sal theke tabuk 2022 complete wngna nai tongo. O jorao chini borokni je fundamental rights, je constitutional rights, abo je exploitation, deprivation khlaijakmani, suda bo simiya, aboni upore chini life threat, chini bororokni existence threat, abo belai kheno boro proshno wngkha, abo belai kheno kok kotor wngkha. Boni bagwi chwng naio, o Bharat borshoni Pradhan Mantri, chwng Tripura rajyo simi chwng khorang tongya, chini khorang Bharat borshoni rajdhani sei Delhi ni Jantar Mantar tongwinai. Desh ni Pradhan Mantri Amit Shah, desh ni Pradhan Mantri, Home Minister Amit Shah, desh ni Pradhan Mantri Narendra Damodar Das Modi, boni khunju rwnani bagwi chwng phaijak khajani takhurok. Norok sai mano, tai chini kunu lama kwrwi. Lama kwmajak chini, mo Greater Tipraland no chini thangnani lama, o lama no chwng joto din chwng chini yago tubui maya thak, chwng bubagrano logi manai khajani takhurok. This is the only way why we are demanding Greater Tipraland. Honorable Prime Minister, please listen to the voice of Tripura people. Why we, the Tripura people, came here today from far, far area, Tripura state. We know we have no other option rather than to claim Greater Tipraland, separate state for the survival of Tripura people, indigenous people of Tripura. Khajani takhurok, bolmai chwng, thansa khe chwng, khabai khak chwng, chwng fight ma khlainai, chwng lorai ma khainai, bubagra sai thangkha, thasingo discipline, the discipline is a very important thing, basic of to get our demands, whatever we are demanding for our existence. But discipline is a very important thing, my dear brother and sister. Aboni bagwi bubagrani kok khnawi norok jotono cholidi. We shall overcome one day. We shall overcome one day. Hambai khajani takhurok. Jotono hambai. Greater Tipraland slogan maisa. Greater Tipraland. Greater Tipraland. Bubagra. Bubagra. Tiprasa. Tiprasa. Hambai, thank you all. Hambai.